Барыгытыгар үтүө күнүнэн. Бүгүн кулун тутар бэһис күнэ уонна мин бу ааспыт нэдиэлэттэн прямой эфирга тахсар тахсарга үөрэнэ сылдьабын. Уопсайынан бу академия да үөрэтэр уонна биһи Саха сиригэр наһаа элбэх результаттаах дьоннор элбэхтэр. Ону туун Бэйэбит дьоммут тахсан кэпсииллэриттэн наһаа олус диэн үөрэбин уонна миэхэ кэлэн маннык ыалдьыт буолан кэпсииллэриттэн. Бүгүн буоллаҕына Сардаана Петрова, Мирону мин курдук ааттаах-суоллаах Горнай улууһуттан Мыытаах дэриэбинэтиттэн манна уопсайынан хайдах кэлбитин, туох результаттаахтарын туһунан кэпсии түһүөҕэ. Уонна оттон бүгүн миэхэ сөбүлэспиккэр олуһун диэн махтанабын Сардаана. Чэ, холбон дии. Аха, камераҕын холбоо. Ой, көһүннүм да? Суох, Мгм. пока. Дьэ, көһүннүм. Так, Мгм. дьэ, дьэ. Мгм. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, барыгытын кэлэн иһэр дьахталлар күннэринэн эҕэрдэлиибин, сааскы бастакы бырааһынньыгынан. Мин бэйэм туһунан кылгастык билиһиннэрдэхпинэ, Петрова Сардаана диэн Горнай улууһугар киниттэн кэлбитим отучча сылтан таҕыста. Бэйэм төрүкү Үөһээ Бүлүүттэн сылдьабын. Бэйэм 58 саастаахпын, медсестра үөрэхтээхпин. Инньэ гынан үлэбин да батыһан диэххэ сөп, пенсияҕа тахсан бараммын мин бу клеточнай питаниеҕа олох кэлбитим диэн сыаллаах-соруктаах буолар. Холобура, мин клеточнай питаниены билбитим 2 сыл буолла, аһаабытым. Ол саҕана Элев диэн это американское производство. Ол ол аһылыкка мин хамсык кэнниттэн кэлбитим. Хамсыкка ыллаттаран э, Хамсыкка ыллаттаран өр баҕайы били туохпар түспэккэ, көммөккө, доруобуйам көммөккө Инстаграмтан истэммин, буламмын киирэммин көрбүтүм доктор Максим диэн хамсыкка үлэлии сылдьар уол быраастар хайдах үлэлии сылдьалларын көрдөрөр этэ күн аайы. Онно була клеточное питаниены аһыыбыт диэн билиһиннэрбитин наһаа интэриэһиргээбитим, маннык баар эбит диэн. Уонна өссө ол этэр этэ, хайгыыр этэм, бу быраастар бары туохтарынан дополнительное питаниенан сылдьар буоламмыт тулуһа сылдьабыт иҥин диэн кэпсиир этэ. Онон үчүгэй эбит диэммин булан ылан Туйаараны билсэн, киниттэн продукция суруттаран ылан иһэн саҕалаабытым. Өр-өтөр буолбатаҕа, ол клеточный питанием уже эппиэтэ кэлэн киирэн барбыта. Ол курдук сэниэ киллэрэн, даже холобура урут 56 киил, ой, 86 киилэ буоллахпына, аха, 82 киилэ буоллахпына, 74-кэ дылы түспүтүм. Уонна киһиэхэ тугу энергияны иҥин биэрэрэ үчүгэй баҕайы этэ. Сөп. Онтон аа-дьуо били санкциянан иин сибээстээн ол американскай аспыт кэлбэт буолбутун кэннэ Андрей Артурович Турушев манна бэйэтэ заводтары завод арынан тугу продукцияны выпускайдаан киирэн барар барбытын истэммин көрөммүн онно киирэр санаа үөскээбитэ. Кини буоллаҕына ол продукциялара клеточнай питаниелара буолла миигин тугунан тардыбыта. Бастакыннан буоллаҕына бэйэбит бэйэбит тииппититтэн ылар дигидрокверцетин диэн антиоксидантан турар составтааҕа ол таппыта. Ол дигидрокверцетин диэн холобура аан дойдуга биллэр күүстээх антиоксидант буолар. Сөп. Онтук ону уруургуу санаабытым бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына. Кини туга клеточное питаниета чисто барыта натуральнай. Астан, оттон турар, турара миигин таппыта уонна буоллаҕына туоҕа. Кини туохтан Иркутскайга ити Сибирские технологии компанияны компания выпускайтыыр гына оҥорбута ол миигин сэргэппитэ. Тоҕо диэтэххинэ мин хаһан эрэ уолум туохтуу сылдьыбыта. Геморрагический васкулит ангина кэнниттэн осложнение ылан балыыһаҕа өр бааһыппыта олох туруорбаттар этэ. Онтон дьэ наконец-то өр баа эмтэнэн бараннар антибиотик ийэм оҕо укуолланан ийэм баран дьиэтигэр таһаарбыттарын кэннэ дьиэтигэр кэлээт даҕаны эмиэ төттөрү таххан кэлбитэ ол туга васкулита. Онно наһаа мунчаарбытым уонна санаабытым бу оҕом оччоҕуна тугу ыһытар дуо диэн, турбат дуо, үөрэҕэр барбат дуо, бу оҕом хайдах буоларый диэн наһаа ыксаабытым онно. Онно ол бириэмэҕэ буллаҕына туохтар кэлбиттэрэ компьютернай диагностикалар диэннэр кэллилэр диэннэр онно бара сылдьыыппар кинилэр диагностика туруораллар уонна сибирские технологии туохтара продукцияларын илдьэ сылдьаллар этэ. Уонна онтон сразу ол холобура киһиэхэ подбирайдаан биэрэллэр этэ хайата барарынан. Онно үчүгэй баайдык түбэһэммит туох от эмтэри подбирайдатан ылбыппыт уонна ону иһэппитим. Дьэ олоппут олоппут көстүбүтэ олох. Ону барытын иһэппитим уонна оҕом ол ыарыы туһунан вообще умнубуппут. Уонна төннүбэтэҕэ. Ол иһин была өйбөр хатанан хаалбыт бу сибиирскэй технология диэн үчүгэй туох эбит диэн. Үчүгэй продукциялаах компания эбит диэн. Ол иһин ол Андрей. Так, ол иһин былаанна ити компанияҕа Андрей Артурович ити тугу сибиирскэй технологиялары ылбытын эмиэ сөбүлүү көрбүтүм. Сөп. Итирдик уонна былаанаттан бэйэбит туохпут учуонайбыт Чомчоев Анатолий Игнатьевич статьятын эмиэ аахтаҕым диэн. Хайдахтаах курдук сыаналаах дигидрокверцетин буоларын, туохха туох будущайдааҕын, хайдах киһиэхэ дьайарын. Мгм. Дьэ онон все все всякие сомнения отпали олох безоговорочно диэн буоллар. Ол иһин ити эмтэри чэ потребляйдаабытым толору икки ыһылыгар чугаһаата. Антон буллаҕына ол потребляйдааммын холобура туох кэнниттэн ковид кэнниттэн миэхэ туох слабоһым барбыта холобура Аны туран сүрэхпэр буоллаҕына ол последствиятыгар уу үөскээбит диэбиттэрэ. Онно буоллаҕына ити кардиовитины испитим, икки ыйы быһа олох тохтобула суох уонна аритмиялатар этэ. Били перебойдуур этэ сүрэҕим этэ. Онтука миигин барыта сүттэ. Спокойно утуйар буоллум, глубоким сном диэбит курдук. Сөп. Уонна буоллаҕына результатым диэн диэн туох антивирус тумууга. Урут оттон почти мин ол ыарыыттан сотору-сотору тумуулуур буолан, аны ити ковид буола кэллэн уурайбытым үлэбиттэн. Сатаан үлэлиэ суохпун диэн, аны кэтэх хаһаайыстыбалаахпын иҥин, онон ыарырҕатаммын чэ уурайбытым уонна олорбутум. Ол олорор бириэмэбэр өйбөр буоллаҕына туохтар бааллар. Һин туохпар клеточнайбынан һин бэттэх кэлэн энергияланан аматыйан барбытым кэннэ аны хайдах маннык үлэтэ суох олоруохпунуй диэн аны били интернет-бизнес туох эрэ үлэ эҥин көрдөхпүн баҕар кэлбитим. Ити интернеккэ таххан үлэлииллэр дии пенсионердар оннук үлэлиэм дуу дии санаабытым. Ону көрдөхпүнэ эрэ барыта били нууччалаар эҥин дии киһи олох үүйбэтэх-аайбатах өттүн туойаллар. Онтон аны академияҕа буллаҕына академияҕа бизнестиэххитин сөп диэн туох кэлбитэ дии тон санаа манна эмиэ бизнестииллэр оннук маннык диэбиттэригэр бу хайыҥҥаттан хайыҥҥат ысыл буолан эрэбин онно академиябар киирбитим академияҕа олох чугас буолбута миэхэ кини вот онон буоллаҕына ити кылгастык эттэххэ. Доруобуйабын да көннөрөбүн, дьонум доруобуйаларын да көрөбүн, э, туох да подработкалыахпын да сөп, хаччы өлөрүөхпүн да сөп. Уонна үлэбинэн буллаҕына все-таки медицинэҕэ чугас буоламмын дьоҥҥо эмиэ иһин биир онлайн үлэлии олоробун диэхпин баҕарабын. Медицина өттүгэр оҕордук. Так уонна билигин билигин мин былаанна ол академия киирэн үөрэммитим, үлэлээбитим. Это саҥарылыннаҕа дии маҕаһыыммыт дии. Онно буолана бастакы же ыйбар туох хас в рублях буллаан где-то 5-6 тыһыынчаны ыллым быһыылаах дии. Ол ыламмын бэйэбэр туох батончик ылыммытым. Наһаа үчүгэй батончик. Вот онон киһи туохтуон сөп эбит диэн. Барытын бииргэ совмещайдаан, доруобуйатын көннөрөн, өссө хаччы өлөрөн, олох үчүгэй дии саныыбын. Дьэ бэйэм. Манна Аны кэлбит туран буллаана бу академия туохха маҕаһыын бизнес туохха маҕаһыыҥҥа киирдэххэ ханнык баҕар киһи туохтан ити набор президента диэнтэн саҕалыырын сүбэлиибин. Набор президента буллаана холоро день и ночь киирэр Success Day. Бу день и ночь диэн олох туохпут дии. Хас биирдии клеткабыт аһылыга, хас биирдии киһиэхэ наада. Аһылыга уонна клеткатын чөлүгэр түһэрэн киһини доруобуйатын көннөрөр. Онно же бар бу Success бар диэн наһаа үчүгэй батончик саахара суох гынан баран адьака минньигэс. Бу буоллаҕына туох Сладкоежкаларга иҥин олох үчүгэй. Почти бу биир батончик түөрт сымыыты холбуйа дииллэр, оннук тотоойу. Холобура, мин сарсыарда буллаҕына Success Day кытары батончик сиибин. Бүттэ уонан күккэ сылдьабын. Урут урут буллаҕына олох сарсыарда аһаабатахпына күнү быһа төбөм ыйдаһыйдааччы. Бэйэм пониженное давлениелаах буолан давлением олох түһэн хаалар быһыылаах, инньэ гынан сарсыарда олох табуу миэхэ бэһээт аһыыр этим. Онтон үөрэнэн манныкка тиийдим ээ. Success диэ иһэбин уонна батончик сиим все. Уонна күнүскэ дылы запросто тиийэр буоллум. Ордук уонна аһа уонна буллаҕына киэһэ буллаҕына бу ити президент наборугар бу Success Night баар ол буоллаҕына на ночти утуйарбытыгар иһэбит. Бу олох глубокий сон биэрэр. Олох төһөөбөккүн да хайаабаккын даҕаны. Дьэ, ону биллим. Спокойный глубокий сон. Он иһин буоллаҕына глубокий сон буолан хайыгын. Кылгас да бириэмэҕэ уугун тураҕын. Хэп. Оҕордук уонна ол наборга бу нинулин уонна омега баарын олох биһириибин. Нинулин биһиэхэ хаһан баҕарар наада куртахпытыгар, үөспүтүгэр, ноорбутугар, быарбытыгар барытыгар барар. Бу, бу омега буллаҕына эмиэ олох киһиэхэ хас күн аайы хас күн аайы киириэхтээх киһи иһиэхтээх. Ону биһи хас күн аайы ылан испэппит буоллаҕа дии. Онон син биир иһэ иһэ сылдьабыт. Бу основной туох набор. Итини ким баҕарар, хаһан баҕарар, кыралыын, улаханныын, ыарыһахтыын, доруобайдыын бары потребляйдыыбыт. Эп, аны туран буллаҕына, холобура, определенный ыарыылаах буоллаххына, сүрэхтээх буоллаххына, кардиовитин эбэҕин, тумуулуур буоллаххына, антивирус эбэҕин, чэһитиирдик фитоаптекаттан эбэн иһэҕин сөп. Ону этиэм этэ уонна буллаҕына туох дии саныыбын. Холобура, урут этэллэр дии айылҕа киһини били төрүү биир задачатынан төрүүр-ууһуур туохтаах диэн дии. Природа, в общем, наделила, чтобы мы размножались дии. Ол иһин буоллаҕына, холобура, төрүүр-ууһуур сааһын ааста даҕаны, айылҕа буоллаҕына аны уничтожениеҕа ыытар организмҥын. Инньэ гынан. Детороднай сааһын буолла даҕаны уже ыарыылар кэлэн киирэн бараллар. Ото кыдьыы кыдьыы көрүҥэ буоллаҕа дии. Кыдьыыга бараҕын. Бииртэн биирэ биллэн. Онно бу продукталар, бу клеточное питание мин саныахпар биһиэхэ шанс биэрэр дии саныыбын. Кыдьыыга барбакка, өтөттөрү бэттэх кэлиигэ. Вот оннук диэн итэҕэллээхпин. Ол иһин барыгытын бу клеточное питаниены олох туохпутугар киллэриэхпитин наада дии саныыбын. Күннээҕи Оннук. аһылыкпытыгар. Аһылыкпытыгар өйдүөхтэрин наада. Аһа. Сөп. Уонна Камераҕын кыратык баттаа эрэ, наһаа махайда эрэ баран хаалар. Камераҕын бэйэҥ баттаан биэр эрэ. Интернет арыый мөлтөх быһыылаах. Аһа, үчүгэй. Наһаа үчүгэй Сардаана кэпсээбитиҥ. Аһа, онтон уопсайынан эйиэхэ академия туох биэрэрий? Холобура, биһи билбэппитин, аһа, эн тугу ылаҕын академияттан? Мин академияҕа буллаҕына, холобура, этэллэр да академия икки көрүҥнээх дииллэр дии. Биир өттүнэн бизнеһи биэрэр, биир өттүнэн духовноһы биэрэр диэн. Сөп. Ону мин онтукатын хайҕыыбын дии. Холобура, духовность баар буоллаҕына, бу тупсуу, улаатыы онтон кэлэр дии саныыбын. Духовностан. Онтун илдьэ сылдьарын сөбүлүүбүн, холобура. Андрей Артурович? Бу аха. Тренингар кэпсиир элбэхтэ. Духовнай киһиэхэ куһаҕан иһэҕэн ыарыы да буоллун, туох да хоп-сип да буоллун сыстыбат диэн дии. Үтүө киһиэхэ, духовнай киһиэхэ. Оннук курдук бу эмтэрбит эмиэ дьайыылара оннук на биополе олох. Үчүгэй киһи биополета туспа буолар буоллаҕа дии. Үчүгэй сырдык санаалаах киһи гиэнэ. Эп уонна былаана академияҕа диэ. Еда будущего дии саныыбын. Отон олох навечно диэбэппин. Иһин биир технология сайда турар, ситиһиилэр элбээн иһэллэр. Ол аайы баҕар өссө биһиннээр крутойдар кэлиэхтэрэ гынан баран, в данное время круче нет. Круче клеточного питания нет. Оннук. Так что аха, баартан сомсон хаалыахха наада. Биһиэхэ эрэ баар ити умная, уникальная, удобная еда диэн диибит. Биһиэхэ эрэ баар пока диэххэ. Пока манна ханнык ханна да даже бу батончиктарбыт бу дигидроверситиннаах батончиктар биһиэхэ эрэ бааллар. День и ночь уонна аспыт. Онон олох бу наһаа үчүгэй проекка биһигинниин биһигинниин бииргэ буолуоҥ, онно бу дьоҥҥо кэпсии сатыыбыт дии. Хайдах кэлбиппитин, хайдах доруобуйабытын тупсарбыппытын уонна оттон марафоҥҥа кыттабыт дии Сардаана. Марафоҥҥа эн хаһан кыттыыҥ буолланый уопсайа? Мин үһүс үһүс марафоным буолла. Чиэһинэ эттэххэ, бастакы марафон иҥин понятием олох суох этэ. Ол иһин буоллаҕына, ол кэпсээбиттэриттэн һэр Найкыннар 15 игинэр бырыһыана хаалбыта буолуо дии саныыбын. Аха. Онтон буоллаҕына төһөннөн өйдүүрүм, көрөрүм элбээн истэ. Олох билигин марафону буоллаҕына просто барыбынан маннык впитывайдыыбын. Чэ процентов 70 ылабын точно. Оҕурдук. Ити баар дии, аха. Уже үһүс сырыыгар эн уже сознательно, осознанно кэлэҥҥин уже үөрэх ыла, билии ыла олороҕун. Аха. Да. Аха. Оттон ол иннинэ хатаабатаҕыҥ элбэҕэ буолуо дии, холобура, үлэлиир телефон нөҥүө үлэлииргэ эҥин. Аха. Бизнеска вообще бизнес диэни мин ырааҕынан сылдьыбыт киһибин. Бюджетнай үлэһит буоллаҕым дии. Оннук. Онно манна ыҥыра сатыылларын иһин олох хаһан даҕаны чугаһааччым суох. Онтон бу билигин даҕаны сразу бизнеска киирбэтэх буоллаҕым дии. Миигин бу манна бу клеточное питание маҕалла. Урут бааттарга иҥин дииллэр этэ гынан баран баат туга направленнаһа узкай баҕайы ити. То кальций, то витамин С иҥин диэбит курдук дии. Оннук бааттартан холобура Ивалары боруобалыы сылдьыбытым кальцийын туохтаах этэ. Э, аха. Иһэ сылдьыбытым, оттон иһин үчүгэй курбуһалаах этэ. Ол гын өр гымматаҕым. Потому что туохтуур эбит этэ. Туохтуур побочнайдыыр этэ. Уонна уонна тугу да испэтэҕим. Онтон булан баларга буллана барыта в комплексе диye. Наһаа үчүгэй. Аха, хубанна буллана наада битэмиинин, минералын чыста барыта бар. Эн төбөҕүн онно ыспаккын даҕаны. Барыта барыта универсальный барытыгар клеткан хаамай наадыйаллара барыта бар. Эн онно төбөҕүн сыспаккын. Онтуката наһаа удобнай. Үчүгэй баай. Туох баар наада киһиэхэ наадалаах минерал, битэмиин барыта ити биир дньҥа ночкалаах сылдьар. Онон отон эн холобура күнү аайы аһыыр аһылыгыҥ билигин день, ночь уонна продукцияттан тугу хииһирдьэҕиний? Амина. Шоколадпын. Шоколадкын? Фито-фитоттан? Мин обычный аспын аһыырым эбитэ буоллар төһөлөөх вредное иһиэм эбитэ буоллабыт да. Ити доруоһабыт да буоллун, туохпут да буоллун, ол оннугар биир доруобай, биир аһылыкпын доруобайга кубулуттаҕым дии. Ол даҕаны доруобуйам онно махтанар буол миэхэ. Наһаа үчүгэй. Аха. Өссө манна Сардаана холобура хамнаска таххар уонна дьэ астарын бесплатно да босхо ылан бэйэтигэр дьэ маҕаһыын нөҥүө аһыы сылдьар дьонугар да көмөлөһөр. Аха. Онтуката хаамай үчүгэй. Бии холобура оннук ыламмыт босхо ылан оннук дьоҥҥо кэпсээн дьон атыластаҕына бэйэбит эмиэ дохуокка тахсаммыт аспытын босхо ыла олоробут. Ону өйдүөххэ наада. Вот. Наһаа үчүгэй Сардаана. Өссө биирдэ махтанабын. Аха. Олус үчүгэй биэрии буолла. Интернеппит арыы туох оҕус куолаһаҥ иһиллэр. Көстөрүҥ буолан хаалар эбит. Аха. Аха. Наһаа үчүгэй. Бу маннык эн уопсайынан кэпсиэххин наада дьоҥҥор, партнердаргар да үчүгэй баайдык кэпсиигин, Сардаана. Аха, онно элбэхтэ маннык прямой эфиргэ тахсаҥҥын кэпсээ. Уонна академия тахсан кэпсиэххитин наада Николай Турушевка. Ыалдьыт курдук. Хаһан эрэ кэпсиэххит. Ньургустааналыын иккиэн таххаарыҥ. Чэ, махтал улахан. Өссө биирдэ кэлэн иһэр кулун тутар аҕыс күнүн Дьахталлар күннэринэн. Дьахталлар күннэринэн уонна үлэҕитигэр уонна бу үлэҕэр элбэх-элбэх ситиһиилэри. Да, олохто бараалла. Чэ, пока. Вот ити курдук Сардаана Петрова Горнайтан тахсыһарта мытаах дэриэбинэтиттэн кини бэйэтэ медик үөрэхтээх онно бэйэтин бу ас Сардаана Петрова Горнайтан тахсан тахса сырытта, наһаа үчүгдүк кэпсээтэ, бэйэтин көрүүтүн, билиитин да уонна туох да быһыытынан да, кини медик да быһыытынан көрүүлээх киһи буоллаҕа дии. Киһи обычно ыйыталлар дии, миигиттэн ыйыталлар, эн медиккин дуо дииллэр. Ону биһи бу Осина академия ону барытын үөрэтэллэр. Ким туох, туох састааптааҕын аспыт, туох минерал, витамин баарын барытын наһаа үчүгэйдик кэпсииллэр. Онуоха диэн лекциялар бааллар, Элита Мустафаева лекциялара. Онон ким ханнык проблемалааҕын эттэхтэринэ биһи оттон консультациялаан биэрэбит. Вот хаамай-хаамай дии Сардаана эттэ дии бу день уонна ночь диэммит олус туһалаах астар сарсыарда иһиибит туран баран маны уонна киэһэ утуйуохпут иннинэ эмэн кэбиһэбит. Наһаа үчүгэй астар. Онтон кимиэхэ бу маннык батончик баар, бу маннык батончик сиэхпитин сөбө да уонна аһаабакка сылдьыахха сөп. Вот. Онон бу клеточнай аспыт өссө биирдэ этэбин да умная, удобная, уникальная еда диэн. Тоҕо диэтэр бу маннык ас биһиэхэ эрэ баар. Вот оннук биһи дьоҥҥо кэпсии, дьон биллин диэммит элбэхтэ кэпсии, маннык аны уопсайынан. Статуска да таһаара сатыыбыт да, соцсети да таһаара сатыыбыт, ютубтарбытыгар да баар. Онон баһаалыста үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххытына, ыйытыылаах буоллаххытына, биһиэхэ суруйуҥ, эппиэттиэхпит. Онно горнайдар ити Сардаанаҕа обращайся гыныаххытын сөбө, мин нүөмэрим, нүөмэрим биэриэхпин сөбө. Сөп. Ити курдук, өссө биирдэ махтанабын. Көрсүөххэ диэри.